Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой ныр къуырийы дӕргъы кусы Транскамы фӕндагыл. Асфальт цы бынӕттӕ скалд, уыдон цалцӕг кӕнынц. Ахӕм куыстытӕ уыдонӕн сты ӕрвылазон. Сӕ хӕсмӕ хауы, цӕмӕй сӕ хъус дарой, республикон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм трассӕтӕм. Транскамы фӕндаг ныр у тынг ӕфхӕрд ӕмӕ домы стыр хъусдард. Къуырийы размӕ байдыдтам къахын фӕндаг асфальт. Мӕ сӕ латкъатӕ кӕнын байдыдтам уже. Бирӕ куыст нын ис Транскамыл, бирӕ зыхъхъытӕджы фӕзындис. Алаз дӕр афтӕ вӕййын байдыдта, алаз дӕр содержанийы программӕмӕ гӕсгӕ арызчӕн уыцы куыстытӕ. Ямочный ремонт дӕр, ӕфснайгӕ дӕр кӕнӕн байдайӕм алы, ну, ӕфснайгӕ вообще алы бон дӕр кӕнӕм. Садӕгӕй кӕнӕм. Нӕхӕдӕг саразӕм иуылдӕр кусджытӕн сты уже бирӕ кусын чам. Мӕ фӕндаг у ӕвзӕр, нӕ ӕвзӕр уавӕры ис. Уже или реконструкция хъӕуы аразын, или капитальный ремонт хъӕуы аразын, бафӕлладис фӕндаг. Мӕджы аратджыстӕм ноджы ямочный ремонт ӕмӕ ассиаз исалдӕр километр саратджыстӕм сплошной участоктӕ. Асфальт сывӕрджыстӕм, афтӕ нӕ бон. Транскамы фӕндагӕй дарддӕр ма Дорэкспострой йӕ хъус дары республикӕйы цы фӕндӕгтӕ ис, уыдонмӕ дӕр. Сӕйраг автомагистралыл куыстытӕ куы фӕуой, уӕд та рывналдзысты Знауыры районы Ленингоры фӕндаг ӕмӕ Къуайсайы фӕндаг бадзӕбӕхтӕ кӕнынмӕ. Майрен я машини ремонт фӕджыстам, разметка дӕр байдайстам, итхӕй майрен разметка куы саразӕм, уӕд фӕстӕмӕ фехалджыстам, асфальт куы вӕрӕм, уӕд. Мӕ куыддӕр сывӕрӕм, афтӕ сразу разметка дӕр саратджыстам. Кӕрӕй-кӕронмӕ фарон дӕр салаз дӕр аразын байдам, разметка ис нӕм, материал нӕм ис, сӕттӕстӕм алцӕмӕй дӕр. Цыдӕртӕ ма мын кӕд гыццыл нӕ фаг кӕна, уыдон дӕр райсдзыстӕм земӕ, басӕттӕ кӕндзыстӕм фӕндаг. Ацы аз ма Транскамы фӕндагыл бирӕ рӕттӕ ӕвӕрдзысты асфальты ног уӕлцъар дӕр. Фӕндаг бынтон мӕгуырау цы бынӕтты ис, уыцы рӕтты. Ӕмӕ ма сног кӕндзысты фӕндагон змӕлынады хӕххытӕ дӕр. Черкъоты Регина, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.